Hoy he ido al pueblo de al lado, he ido a hacer unas compritas y mirad, me he comprado una plantita que acabo de regarla para ponerla con el resto de las plantas que tengo. Bueno, esto me lo quedaré. Compré estos snacks de guisantes con sabor a chile. Unos bagels. Dos de mis básicos que nunca pueden faltar cuando voy al Aldi es el paté de manzana y rábano picante, que está muy rico, y el paté de lentejas, coco y curry, que también está súper rico. También he comprado infusión de jengibre con cúrcuma. Luego he ido también al supermercado del pueblo donde vivo y he encontrado leche facial corporal vegana. Y también he encontrado tónico facial. El formato me gusta un montón. Y luego he ido a una tienda de productos varios. He comprado dos tiras de... Está hecho de ganchillo, pero son como cenefas pequeñas para la elaboración del journaling, que me he aficionado en estos últimos días. Le he cogido afición a esa actividad y me gusta un montón, me relaja y me hace ser muy creativa. Cinta adhesiva, que es la que utilizo para mayor precisión en el pegado de las fotos. Y he encontrado estos stickers de Halloween que también son súper chulis. Tengo que buscar washi tape de la temática de Halloween. También he comprado
masa de hojaldre que estaba en oferta porque le queda poquito tiempo de caducidad, para preparar la receta de unas galletas que vi súper fáciles de hacer, que ya os las enseñaré. He comprado estos escalopines vegetarianos de brócoli con proteína de soja y trigo. No sé cómo saben, ya veremos. Y tofu. Quería haber cogido tofu ahumado, pero me equivoqué y cogí este tipo de tofu. Igualmente lo comeremos igual. Y estas son las compritas que he hecho esta mañana.